Marhay na aga po sa Indugabos. Matindog po kita para sa pagnovena kan walong aldaw ngunyan kay Nuestra Señora de Peña Francia. Sa ngaran ka nama, asin aki, asin kan Espiritu Santo,
Espiritu, o kaglala, sa puso mi magero ka, ang biyaya mo sa mutawan, ang puso mi paano ama, ang puso mi paano ama, pararanga, para ampun, balaog ka na langit nun, pagkamuot, asin buhay, bilog niya mo idinudusay, bilog niya mo idinudusay. Pagsulsuling kasalan, kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo. Sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsusulsul ako ninudok sa buot, ninhuli sa pagkakasala ako sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon. Nagmamaot ako na daina magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon, kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima, nabuot kong umawon sa gabos na aldaw, nin sa kong pagkabuhay. Urok na ngunya na sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya, bilang sa mo man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon, maluhod ang gabos. Maninigong gayong mamumuto na reyna, asin ina niyamong Maria, ang sa imong mahamiso na ngaran, nakakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapatakot sa impyerno. Sa pagmaot kan Diyos na ipadaraan sa iyang aki, sa pagwaras kang kapanuan ng kaligtasan, kapalaenan, asin mga biyaya, ang isinamno sa imo, kan ipinangidam ka. Mga biyaya, ang itinausa sa imong urog kapalad, na pagkabuhay, mga kadakulaan, ang isinamno sa imo, ng makakamhan. Tabangi kaming makapaghiras kang kapanuan mo. Tabangi na matawan ang nagahelang ning kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin ang parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, sa muyang ina, ika minasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat sa pagtubo sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kang banal na sakramento ng Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako ninudok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God, sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Virgen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon ning pakimaherak, asin ipamibi man niya tuan, Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga babaehan, asin paladan si Jesus, ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, ina ning Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Mamumuton kong ina sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay,
Tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuto na aki. Ave Maria, puno ning grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan asin paladan sa Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Agihanin mga langit no nabiyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi ang samong mga kasalan. Ave Maria, puno ning grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot kan samong mga kaiwal. Ave Maria, puno ning grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, puno ning grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Paalawanin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin samong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tatanin langit. Ave Maria, puno ning grasya, ang kagurangnan kaiba mo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan sa Jesus ang bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pamibi kin Nuestra Señora de Peña Francia, hilngaman kami umahera ko na ina, Virgen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kay raki man kami na minadulok sa imo, pano ning pagsulsol, at amana ang samong pamilya, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadan, na urog na itong nangangaipon nin samong pagtabang. Sa oras nin samong mga pag-alaman, kakundian, asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog, asin matabangan mo kami, danayin mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, na dara kan dakulang pagsaring, sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, tabangi rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Amen. Antifona. Santa Maria, surugaan mga nakikimahera kay Kristo, tabangi ang mga maluya an isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hari pabayai ang kababaihan na namumuot sa imo, mamatay ang lugod ang sa imong pagtabang ning gabos na naguumaw sa imo, o inang Virgen de Peña Francia. Papagkanigua o Virgen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Ikawalong aldaw, mamurawayo na Reyna asinina niyamong Maria, ang sa imong pagkaina, binuot kan mahal na Dios. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, asin may pagpakumbaba, asin may pagsarig sa imong pagkaina. Tabangi man na makamtan niya mo digdi sa kinaban, ang mga biyaya na matao sa mo ning katuninungan, asin madara sa mo sa mga gibong kabanalan. Daimi man lugod gamiton ang mga ini sa karatan, kundi gamiton mi sa mga gawe nin pagkamuot sa kapwa, asin sa pagtaunin kaumawan sa kagurangnan, na nagmamaot na makamtan niya mo ang langit nun na kamurawayan sa tabang mo bilang ina ni Jesus asin simbahan. Nuestra Señora de Peña Francia. Pamibi mo kami. Amen. Dalit, matindog na po.
O Virgen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabikulan ni kaming sinasarigan. Ikaanli na lauman, urog na sinasarigan, sa pagkaabot na marhay sa langit ka murawayan. Di mo kami pabayaan, digdi kay ning kinaban, kundi mo kami tabangan, dai marhay nakadadatngan. O Virgen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabikulan ni kaming sinasarigan. Minaluhod kami ngunyan, sa dapan mong sinanglitan, sa Diyos kami ihab, man katawad kan sa mong kasalan. Sa imo ininang mahal, sa muyang hinagad man, nasa muyang kauyaman, gabus na mga kasalan. O Virgen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabikula ni kaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan, an mga tingog pag-arang, nin bilog na kabikulan, mga katuod mong anan. O mamumuto na ina, hinanyuga kami baya, maludok ming pag-agha sa langit si mong darahan. O Virgen Mariang mahal, de Peña Francia ang ngaran, patrona nin kabikula ni kaming sinasarigan. Maguntok asin maghagad sa mahal na Dios kan biyaya nabot niyang makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. O Maria,
kasalan. Kami pamibiyam, kami pamibiyam namin na duluksimo. O Maria, ipinangidam daing kasalan. Kami pamibiyam, kami pamibiyam namin na duluksimo. O Maria, ipinangidam daing kasalan. Kami pamibiyam, kami pamibiyam namin na duluksimo. Sa ngaran ng Ama, asin ng Aki, asin ng Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan sa tuya pong ipinagseselebrar ang ikawalong aldaw kan mga misa novenaryo sa kaumawa ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ang sa tuya pong tema, mga surugoonin pagtubod na sagom sa isip asin puso ni Kristo. Kaiba sa intensyon kan Santo Misa na nakalaag sa TV screen, partikular na sa tong ipinapamibiman ang gabos na mga may helang para sa saindang kaumayan asin complete recovery, siring man para sa mga miyembros kan sa tong familia na lugod sa tabang ni ina asin kan divino rostro, padago sindang ilikay sa ulakit kan COVID-19 virus. Makakaibahan man yato sa selebrasyon ng ini kan ang mga miyembros kan Area Pastoral Council kan Sitio Matiway. Ang sa tuya pong celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Rex Antonio M. Palaya, Parish Priest, Nuestra Señora de la Soledad, Tambo, Buhi, Camarines Sur. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Magsakay ang lahat ng puso ng pagtumaw. Mag-awit ang lahat ng puso ng pagrupiaw. Sa rondang kulang malao, kita Dikan sa Diyos,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya, asin ang katuninungan, nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Dios marahay na aga sa Indo gabos mga tunggang. Diyos maray na agaman po, Father. Rumdumon man yato sa misang ini, itong mga tao na pinagpangakuan yato na ipagpamibi, asin man ang sa tuyang mga kahagadan na buot makamtan. Asin sa espesyal na intensyon, kunyan na daw, ipamibi man yato ang gabos sa mga kapadean, asin mga seminarista. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria Virgen. Danay na Virgen. Sa Gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. In excelsis Deo. Namurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuomaw sinasamba mi ikaw, pinapanguraway mi ikaw, pinapasalamatan mi ikaw. Huli ka, nakula mong kamurawayan, karurangan na Diyos, Padre langit nun, Diyos Amang makakamhan. Karurangan ang Ginoo Jesucristo, karurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kakuaan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan karurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama.
pamibig kita. O Diyos na pinagkanigo mong pilion, an mabining pupunan ni Santa Maria, kung sa'y nag-erokan sa imong tataramon, warasan namimibi kami, na kaming sinurongkan sa iyang kalasan, gibuhon mong maugma sa pakisumaro sa pagrumdom sa iya, uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasarong kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An kabanintipan ning Diyos, dinaranin da sa tolda na inandam ni David. Hinanyugon po niya to an enot nga babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga kronika. Kaya tinipon ni David sa Jerusalem ang bilog na Israel, tanganing darawon ang kabaning tipan sa lugar na inandam niya para digdi. Dangan tinipon niya ang mga aking lalaki ni Aaron, asin ang mga Levita. Pinasan kan mga lalaki ang kabanintipan nin Diyos sa paagi kan mga ulayan, susog sa ipinagbuot nin kagurangnan kay Moises. Pinagbuotan man ni David ang mga leader kan mga Levita na ibugtak ang iba nindang tugang, tanganing mag-awit asin magtugtog ning maugmang musika sa mga arpa, lira, saka gimbal. An kabaning tipan ni Diyos, dinaraninda sa tulda na inandam ni David. Ibinugtak ninda duman ang kabaning tipan. Dangan nagdulot sinda sa Diyos nin mga tinutong na atang, saka mga dulot para sa katuninungan. Pagkadulot ni David kan mga sakripisyo, binendisyonan niya ang mga tao sa ngaran nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Dangan ako nagsabi, uya ako. Mga katukdoan mo para sa ko nasusurat sa libro. O Diyos ko, naugma ako sa pag-utob kang kabutan mo, an sa imong tugon, rimpos ko sa sakuyang puso. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. O Diyos ko, naugma ako sa pag-utob kan kabutan mo, an sa imong tugon, rimpos ko sa sakuyang puso. Kagurangnan sa kataripunan kang sa imong banwaan, ipinahayag ko ang marahay na bareta ning kaligtasan. Aramong dae ko mauntok sa pagrukyaw kaiyan. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ang bareta ning kaligtasan dae ko tinago para sa sako lamang. Ibinarita ko ang sa imong pagkamaimbod, asin kaligtasan. Dae ko tinago sa katiripunan, ang danay mong pagkamot, asin pagkamaimbod. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Hari pagsayumahan sa ko ang sa imong pagkahirak, kagurangnan. Ingatan lugod ako kan sa imong pagkamaimbod, asin danay na pagkamuot. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Matindog na po sa pagrokyaw kan marhay na bareta. Sa
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banan na Ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahali kan mga anghel, pabalik sa langit, nagsabi ang mga pastor, magduman kita sa Bethlehem. Ilinguntang ang nangyaring ini na ibinarita sa to nin kagurangnan. Kaya idali sindang nagduman. Naku aninda si Maria, si Jose, saka an umboy na nanahulid sa bahugan. Kan mahiling kan mga pastor an umboy, ibinarita ninda ang sinabi sa inda kan anghel dapit sa iya. Ang gabos na nakadangog kan ibinarita kan mga pastor nagngaralas. Ini gabos rinimpos ni Maria sa iyang puso asin pinaghurup-hurup. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa liwat po, Diyos, marahay na aga sa Indo, mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Sa gabos po na nagaantabay, naghihinanyog kan sa tuyang misa live stream, ngunyan na aldaw, Diyos marahay man po na aga sa indong mga harong, asin kung sain po kamo na aatinder nin misa. Ngunyan na pinagigibo niya to ang ikawalong aldaw na nobena sa kaumawan kan mahal na ina Nuestra Señora de Peña, Francia. Asin, espesyal na pinagpapamibi niya to ngunyan sa ikawalong aldaw. Ang mga kapadean, asin mga seminarista, sa pagdakol nin bokasyon. Naigwaman po kita nin espesyal na tema ngunyan na aldaw. Mga maimbod na surugoon nin pagtubod, sagom sa isip asin puso ni Kristo. Katakod ka ini ang satuya man na paghurup-hurup kan tema ngunyan na selebrasyon kan kapistahan kan mahal na ina. Ang paghiras kan biyaya nin pagtubod sa espiritu nin maimbod na pagkuyog ni Maria asin ni San Jose. Maninigo na sa tuyang ipag-ugma asin ipagselebrar lalo na ang kapistahan kan mahal na ina Nuestra Señora de Peña, Francia. Sa tahaw kan pandemya na inaagihan kan gabos. Asin maninigo na kita dapat magpasalamat sa Diyos nin huli sa biyaya na ini nin pagtubod asin debosyon sa mahal na ina. Lalo na ngunyan na taon, nagsiselebrar man kita kan ikalimang gatos na taon nin pagiging Kristiyano sa satuyang nasyon. Kung kaya kita pinagtipon-tipon sa gawin na ini nin pagtubod, bako na lamang nin hulita kita nag-ako, kundi kita dapat maghiras. Gabus kita instrumento nin paghiras kan biyaya na ini nin pagtubod. Asin titing kalagon niya to kung paano naging maimbod sa pagkuyog ang mahal na ina asin ang sa iyang namumutan na agom na si San Jose. Nakataunan man ngunyan sa paghurup-hurup niya to kan kapiestahan kan mahal na ina. Narumduman ko po, kan ako seminarista pa, digdi po ako nagdakula sa simbahan na ini, ni ina, Nuestra Señora de Peña, Francia.
bago ako maglaog sa seminaryo, pag ako nag-uuli, minahapit ako dyan sa saiya. Kundi pag dyan ko ngunyan, sarado, hindi ako nakadulok sa iya. Ngunyan na padi na lugod niya ako, dahil na ako nakadulok. Ninhuli takan kami seminarista pa, itinanom na sa samuya ang pagpamidbid, asin pag-ako kan debosyon na ini. In particular, bilang mga Bicolanong padi, dapat molded ika sa puso o sa puso mo ang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya maninigo na ngunya na aldaw, ipinapamibi niya to ang mga kapadean, asin mga seminarista. Ninhulita harani, asin pinagpurmar ang mga Bicolanong kapadean sa puso ni ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Sabi nga ni kan kadaklan, dai ka man makakapadi kung mayo kaning debosyon ki ina. Kaya, siyerto po ako na ang mga kapadean, ang mga seminarista, midbid, asin yaon ang debosyon na ini sa mahal na ina. Iyan, linhuli man sa paarog kan sa tuyang mahal na ina, asin ni San Jose, ninhuli kan pagkamaimbod na ini sa pagkuyog kan kabutan nin mahal na Diyos. Ang naging bunga, iyo mismo si Jesus na sa tuyang kagurangnan. Asin ang pagkamaimbod kan sa tuyang kagurangnan, iyo ang pinakaurog sa gabos na klase nin kaimbudan. Igwa po kita nin kasabihan, kung ano ang puno, siya ang bunga. Kaya daiman po mabunga ning niyog ang kamatis. Daiman mabunga nin mangga ang sili. Kaya yaon po sa satuya pag-iisip na kung ang pamilya ngayon marahay ang padara sa iyang mga aki, 100% ang mga kaakian man maray. Kaya kung naging maimbod ang satuyang mahal na ina asin si San Jose sa pagkuyog sa kabutan kan satuyang ama, buot sabihon, sa pagkanitawo ni Jesus, siya tunay na maimbod, asin ehemplo nin pinakahalangkaw na gawi, nin kaimbudan sa bilog na kinaban. Kaya si Jesus, ninhulit na namanan niya ang ugali na ini sa iyang namumutan na ina, asin sa iyang amaon na si San Jose, nagiman siyang makinuyog-kuyog. Kaya si Jesus nagdakula man na igwa nin banal na pagkatakot sa Diyos, igwa nin pagrespeto sa mga gurang, asin halangkaw na gawi nin pagkuyog sa kabutan kan sa tuyang ama. Abaan ang gayon mga tugang na paghurup-hurupan niya to ante mangunyan sa satuyang kapiestahan. Kita man bilang mga maimbod na surugoon nin kagurangnan, ano daw sagum sa satuyang puso, siring kay Jesus na nagsagum sa iya ang kaimbudan na ini kan sa iyang mga magurang sa isip asin puso. Ano daw kita bilang mga deboto kan mahal na ina? Nagsagum daw sa satuya ang pagkamaimbod na ini, ang pagtubod na ini, ang pagkuyog na ini sa satuyang personal na pagkabuhay? Out mamanlugod mga tugang na dai masayang ang satuyang paghinguha na makapagpamibi, makapag-atinder kan misa ngunyan. Iyan ninhuli taminaladawan kung gurano kita naging maimbod sa pag-ako kan kabutan nin mahal na Diyos. Ipinapamibi man niya to ngunyan, siring sa pagpuon kan banal na misa, ang mga nagihelang. Sa tahaw nin pandemya, dawa paano ba ang inaagihan nindang kadipisilan o kahilangan, day man lugod magbirik ang sa indang puso.
sa mahal na Diyos. Day man lugod sinda makalingaw sa mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Imbes lalo lugod magsarig sinda na sa tahaw kan sa indang kahilangan asin kadipisilan, ipahiling ninda ang sa indang kaimbudan sa pagkuyog kan kabutan nin mahal na Diyos. Salawat po, maugmang kapistahan sa saindo, sa satuya gabos, sa kaumawan, kan mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Viva la Virgen! Sa ikawalong aldaw, kan satong nobinaryo sa kaumawan, kan satong ina Nuestra Señora de Peña Francia, idulot niya to sa Diyos amang makakamhan, ang satong gabos sa mga pamibi, urog na para sa mga padi asin mga seminarista. Sa lambang pag-arang, gabos magsimbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Pakiulit po. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Para sa Santo Papa Francisco, asin sa tong Arsobispo Rolando, sa gabos na mga obispo, klero asin religyoso, tanganing siring sa pangatama ninda San Jose asin Santa Maria ki Jesus, mapaurog pa ang pagtalubo asin pagkamaimbod kan mga padi asin mga seminarista, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa satong gobyerno, nasyonal asin lokal, sa paarog kan banal na familia, mabantayan asin mapapusog lugod ang derechos humanos, asin ang karahayan kan kagabsan, orog na kan mga padi asin mga seminarista, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga padi asin mga seminarista, orog na ang mga yaon sa makuring pagtios, pag-alaman, asin kakundian, huli sa kapobrehan, kahelangan o pagkabaranga asin iriwal, lugod makahawas sa indang kondisyon, huli sa danay asin prontong pagtabang, kan sa tong mahal na San Jose asin Santa Maria, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa kapahingaloan kan mga kalag na orog na nangangaipo kan sa tong mga pamibi, lalo na kan mga miyembros kan sa tong familia, mga katood asin parasurog na naenot na sa sato, mamibi kita sa kagurangnan. Warasan sa mong o Diyos na kagurangnan, ang buhay nindanay na pagmangno, pagkamuot asin paggalang, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibig kamo mga tugang tanganingan sako asin an sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamahan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan maging maninigo sa imo an mga atang kan sa imong banwaan na'y dinulot sa pagrumdom ki Santa Mariang Virhen na sa iyang pagka-Virhen nakapagaya-gaya sa imo asin sa kapakumbabaan nagpangidam kan sa imong aking si Jesu Kristong kagurangnan siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. An kagurangnan mapasa indo Asin sa imong espiritu itaasan mga puso initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat Totoong manigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangangala sa kauswagan kan gabos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Mariang Virgen Nuestra Señora de Peña Francia magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatutuo danakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon, an balakid mong pagkaherak, kandungawon mo an sa imong surugoon, sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya, an panilagtas ning tao, an aki mong Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya nukbonin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo, na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nag-aawi. Kagurangnan, ikanagadan banal, porabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaloiban sagkod sa pasyon, nagwasaling tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan ka ini, tay niwan sa kuyang hawa, naidudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman nin kalis,
Asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin mag-inom ka ini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagkibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Ipinapangaretan niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya. Sakot na ikaw magdato. So, pagsararoon kan Espiritu Santo, girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Arsobispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kay baniya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon kan yusnon na kaugalian, nangangahas kitang mag-awit. Nayamong sa langit, pamanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, linsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itao mo sa muya-muya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan.
sala sa nguya. Asin are kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraho. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulitang sa imo at kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Are pagilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Kasalan kan Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kahirapi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan hinabang. Tawi kami nin katulinongan. Uya an kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon, igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo, matindog sa tinalaan na lugar asin mag-akonin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan,
Maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Mamibig kita. Kagurangan sa muyang Diyos, kaming nakinabangkan espiritual nakakanon na mimibi, na dainguntok na nag-aaraw ki Santa Mariang Birhen, danay na magmaigot sa paglingkod sa simbahan, asin mamatian mi ang mga kaugmahan kan pagsunod sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Pamibi sa ikawalong aldaw, mamurawayon na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong pagkaina binuot kan mahal na Diyos. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, nin may pagpapakumbaba, asin may pagsarig sa imong pagkaina. Tabangi man na makamtan niya mo digdi sa kinaban, ang mga biyaya na matao sa mo nin katuninungan, asin madara sa mo sa mga gibong kabanalan.
Daimi man lugod gamiton ang mga ini sa karatan, kundi gamiton mi sa mga gawi nin pagkamuot sa kapwa, asin pagtaon nin kaumawan sa kagurangnan, na nagmamawot na makamtan niya mo ang langit non nakamurawayan, sa tabang mo bilang ina ni Jesus, asin ning simbahan. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamidi mo kami. Salve, Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exoles filii Heaven, a te suspiramus, cementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filios tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitris, Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui glorios Virginis Matrice Mariae corpus et animam, ut ninium filit habitaculum epice mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eos pia interdationi absentibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. Matukaw muna po sa kadikit na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na Kura Paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot niya po pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikawalong aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa gabos pong sponsors asin pilgrims na presente ngunyan, orog na ang mga miyembros kan Area Pastoral Council kan Sitio Matiway. Sa gabos man pong mas donors asin sponsors, religious organizations, lectors, lay Eucharistic ministers, Ministry of Hospitality, collectors, asin mga sakristan. Siring man kay Reverendo Padre Rex Antonio M. Palaya, ang satuyang celebrante mayor asin tagapaghiras sa selebrasyon ngunyan. Sa panahon na ininin pandemya, padagos man lugod kitang antabayanan ng Diyos, asin ni Nuestra Señora de Peña Francia, magliwanag sa satuyang mga dalan, Diyos mabalos po sa saindong karahayang buot. Matindog na po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu, Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo asin iharubay ang Ebanghelyo kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva!
Viva el Divino Rostro! Viva! Upakan niya to ang satuyang mahal na ina.